Season begins. Winter's old death is slowly starting to turn into spring's new life. Sleeping clubs awaken again, unleashing the cutthroat competition that lay dormant for a little bit too long. And whether your heart lies with the reigning league champions or the aspiring and rising force from Polokwane, drink it all in, taste the suspense and recommit to the greatest reality TV show in the country. Mamelodi Sundowns against Polokwane City. It is the quarter-final of the 2024 MTN8 competition, and it all begins right now from the Lucas Moripe Stadium. Sundowns in their new home kits, Polokwane City in their away strip in the sky blue. On the surface, these two quarter-finalists are worlds apart, and today in the suburb of Atteridgeville, they are but opposite sides of the same coin. It's a mega event, a cup quarter-final, and the first PSL showdown of the new season for both clubs. The Lucas Moripe Stadium, the green grass, the blue sky, the scattering of faces in the stands makes for one beautiful picture. And here go Mamelodi Sundowns. Marcelo Allende has scored in this competition before, only one goal against SuperSport United 2 years ago. Here's Modiba, quite comfortable to play in the center of the park, also at left full back, left wing back, a very versatile individual indeed. Lebusa, in his own words, Lebusa admitted that he feels that this new Mamelodi Sundowns are more dangerous under this new management structure. Early chance here for Tashreeq Matthews. Not a kind bounce of the ball, and Mamelodi Sundowns have a corner kick. Enough defensive work done there at the back by Polokwane City to survive an early Sundown scare. Lucas Ibero Costa lifts his head and floats in a lovely ball, and then it just came off the chest of Matuludi last. So an early test here for that Polokwane City backline. Early chance for Marcelo Allende to whip one in from the near touchline. A few players to pick out indeed, and he goes very close to the goal mouth. Matthews challenges in the air with Chauke and loses out. Here's Dlamini. He's playing alongside Chauke up top for Polokwane City. As for Mashiho, he's starting on the left-hand side for Mamelodi Sundowns. Kulisu Mudal, he's back. And over the last 18 months, it's safe to say that he's been playing the best football of his life. Allende. Has Rivaldo Kutsia. Modiba tries to move on the move up towards Kulisu Mudal, and it's out from Nkaki. Now these days a Polokwane City backline without Lebohang Nkaki is really hard to envision. Teboho Mokoena, good pass to Matthews. Matthews has the final touch of the ball before it went out. His journey started in the neighborhood of Hanover Park in Cape Town, and once he secured a spot in the Ajax Cape Town Academy, aged just 11, everyone knew something special was brewing for Tashreeq Matthews. Finished off last season in stellar form too. Chauke is offside. Now the bewildering exclusion of Polokwane City's best goal-getter last season, Oswin Apollos, is a choice by both club and coach to start to learn how to function without Apollos. The 22-year-old will be jetting off to Algeria very soon. And by that explanation, the intention must be for Polokwane City to keep things nice and tight and defensively sound in the first half and wait for things to open up in the second. It's up towards Matthews again on the volley. Miscue from him, and it's out harmlessly for Polokwane City. Second chance for Mamelodi Sundowns, and both of them nearly falling to Tashreeq Matthews. The second one definitely was
better than the first. It was incredibly difficult for the young man to try and pluck it out of the sky and divert his attempt goalwards. But he is a class act. Allende from the weaker boot this time, seeing a lot of it. Modiba, his weaker boot too. A little bit close to Sapunga in the end. Chance for Polokwane City here on the break. Chance snuffed in next to no time by Teboho Mokoena. Here's Dennis Onyango. Will always be remembered for his heroics in this very competition in 2021. The 39-year-old Ugandan played less than 10 PSL matches last season. For Rulani Mokwena's side, no matches in the MTN8. Here's Teboho Mokoena again, rewarded with that contract extension which will see him remain with the club to 2029, or so the contract stipulates. Powerful runner in the centre of the park. Modiba, Peter Shalulile, can he get a shot away? Excellent defending from Nkwe, back into the mix. Ribeiro Costa, tipped over the crossbar. Scintillating stuff from Mamelodi Sundowns to ignite this contest. Wonderful move through the centre. Nice measured pass from Modiba. Peter Shalulile was composed enough to clip it back into the mix. And then that acrobatic go from Ribeiro Costa, nearly ending up in the back of the net. And what a way that would have been to score your club's first goal of the new season. Decent stop from Sapunga in the end. A man that hails from Equatorial Guinea. Allende, here's Modiba. Allende again, this time with a much better angle. His cross just lacked the legs. Mokoena. And Polokwane City do get that free kick. Sapunga goes to Nkwe. Now they're two centre-halves, Nkaki and Nikani. Their relationship stretches back to their days with Mangaung United. So there's really some good chemistry between these players. Cole Alexander is starting in the centre of the park for Polokwane City, a man that of course needs no introduction. He's quickly settled in at Polokwane City midfield. And the veteran is also closing in on 300 PSL appearances. His Matululi was tremendous last season, and he was appropriately rewarded with a call-up to the Bafana Bafana Kosafa Cup side. Bafana Bafana didn't perform all too well, knocked out before the knockouts even began. That's a rather robust challenge, a late one on Aubrey Modiba, who over the years, Modiba has featured in 21 MTN8 contests, which is simply incredible. Here's Kambala. Funneled ball down the side. Rivaldo Kutsia goes back to Dennis Onyango, who takes it well enough. Took the gamble to invite the pressure. And in typical Sundowns fashion, they worked their way out of a really tricky zone. And this is only Rise and Shine's 5th match in the MTN8 competition in the club's history, which really places last season's accomplishment into perspective. The last time Polokwane City did feature in this event was in 2019. They jumped over the first hurdle, but at the end of the club's semi-final with Highlands Park, they were on the receiving end of a dramatic penalty shootout. And at that time, it was Serbian Zlatko Krimputic that took charge of the team. Can Puti Mohafe match or perhaps daringly exceed those achievements? Sapunga goes up towards the halfway line for Polokwane City. Here's Ramabu.
staggering that at just 21 years of age, Ramabu is really part of this Polokwane City team, but that's really well done from Tashreeq Matthews. The shot from Modiba goes wide and goes out for yet another corner kick for Mamelodi Sundowns. They attack incisively, and that was a crucial deflection to take that one behind for Polokwane City. And Matuludi, who was at fault and dispossessed by Tashreeq Matthews, really has started off this game in a truly hungry fashion. Matuludi was rumoured to leave Polokwane City, and they've done excellently well to retain his services. That is for now. Here's Marcelo Allende. Another corner towards the penalty spot. Rivaldo Kutsia, good header out. Matthews flirted with having a go. It's up towards Mokoena again. Good footwork from Mokoena. And it's a free kick to Mamelodi Sundowns in a really good spot. Tabo. Oh, fela lu jalo mohi metsotso e leshome e fitile. E sa le noto ka mahlakoreng a mabedi di sangangane. Okay, ke ha ba bonolo Mamelodi Sundowns hore ba feta bonolo hlopheng sena sa Polokwane City. Ke poso Polokwane City. A re bona hore na ebe Mamelodi Sundowns ba tla sebetsa jwang bolo ena. A re bone Kiane monetsa phala mongadi Eugene Mhluli ore banna ha ke na o dumella masawana kwana wena maphangule ho hang masawana a se ntho ke tla dumella kwano papading ena hobane ke fuwa matla ke melao le melawana e laolang papadi ya bolo le fatshe ka bophara hore ke tle ke laole ka bokgabane papadi ena. Manuel Sapunga sebapadi sa matjhaba sa Equatorial Guinea ke sona se tibatibane ke motsepuwa hlopheng sena sa Polokwane City. A re bone he ba tlo e tlosa Mamelodi Sundowns ka ntlenyana fela o di 18 tsena tsa Polokwane City. Monetsa phala o batla hore e re ha bolo ena e rabuwa e be le hore ntho tsa hae dintle ha ona mo phoso e tla mo tla teng. A re bone Peter Shalulile Teboho Mokoena Aubrey Modiba ha o file bolo eo ba shebile o sa iletsitse he monetsa phala mongadi Eugene Mhluli. A re bone Teboho Mokoena Aubrey Modiba nna ke manyatla go iraha. Manuel Sapunga o lokela a tla itlhokomele e le ka nnete. Teboho Mokoena raha impala lu jolo e tlola ka duma mekwallo ebile a ba lwantsha moromane Manuel Sapunga o re nkeke ka idumella taba e tjena banna ho bane le tantshisa ka tu muhi a o sheba papading ena ntle le tikatiko. Mamelodi Sundowns e tla e le ditatohatsi hore ba tla hapa papading ena empa ke a o tisetsa hore ho keke ha e ba bonolo hobane ha o sheba Mamelodi Sundowns papading tse tharo tseo ba di bapetseng pele selemo sa dipapadi se fihla pheletsong selemong se fetileng ba ile ba bapala ka ho lekana papading e le nngwe ya ba hlolwa papading tse pedi. O tla hopola hore papadi ya league ya o tlatela ba ile ba hlolwa jwalo ke Cape Town City ka ntlha e le ngonoto, mme papading ya mohope ka mane ka Mbombela Nedbank Cup ke mo Orlando Pirates ile ya ba mamola ka ntlha tse pedi ho ntlha e le nngwe. Jalo keke ha e ba bonolo ho bona hore ba tla ba fete ha bonolo hlopheng sena sa Polokwane City. Peter Shalulile Marcelo Allende ke ane o moraunyana mane o shebile hore na ebe ha ele papadi ha ntse tsona pele tjena na ba tla hle ba nke jwang bana ba Mamelodi Sundowns. Empa la jwale ke ane morao mane o tente bo Mokoena ra ilwanela ka mane Rivaldo Kutsia ba tla monkela bolo ke ane Cole Alexander Mokaubera papading ya bolo hlopheng sena sa Polokwane City. Ha re bone ke ane Bongingo Sitamini o rwale ke bohana ka mane Khuliso Morao honna ba petse papadi e ntle haholo selemong se fetileng sa dipapadi. Khuliso Morao mme ho bile le dipuanyana tse reng a ka nna tsamaya hlopheng sena sa Mamelodi Sundowns empa ke eno o tsela pele o direla pele le morao hlopheng sena sa Mamelodi Sundowns. A re bone Aubrey Modiba bohare malabala o nka bolo Marcelo Allende le ena o re ha re boneng banna reng ka jwang ho ya pele empa Musa Lebusa o re ha re ka le morao mona sehlopha sa Mamelodi Sundowns dipapading tse nne tseo di bapetseng jwalo. Ha re bone ke o ka ra di 18 o re wa tla ile ka kamane empa ho hang fela ba hana Polokwane City ebile thijwa bonolo ke tibatibane Manuel Sapunga. Dipapadi tse nne tseo Mamelodi Sundowns e di bapalletseng hae ile ya kgona hore e hlole Polokwane City dipapading tse tharo mme ya bapala ka ho lekana papading e le nngwe, mme Polokwane City yona ka lehlakoreng le leng dipapadi tse pedi tseo di bapalletseng hae e amohetse Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ile a kgona ho hlola Polokwane City papading tseo tse pedi. Papading ya pele ile ba hlola ka ntlha tse tharo noto, papading e nngwe ya ba hlola ka ntlha tse pedi noto. Mokwetlisi wa Bafana monghadi Hugo Bruce ha mmoho le mothusi wa Helman Mokhalele ba teng papading ena ho tla sheba hore na ebe
ke dibapadi difeng tseo ka re nneng kgweding tsena tse tlang tsa bolwetse ha dipapadi tsa bafana di bapalwa e be le hore ba sentse ba le teng ba tseba hore na ke sebapadi se feng seo batlang ho se nka kapa ke dibapadi difeng tseo batlang ho di nka Teboho Mokoena o mane ba bana ke ena ya tshepueng jwalo hlopheng sa Mamelodi Sundowns hore a tle a di soke jwalo ka ho ile ba le dipuo hore o tla tsamaya hlopheng sa Mamelodi Sundowns empa o ile a signa kontraka e ntjha e tla mme hlopheng sena sa Mamelodi Sundowns ho ya mane selemong sa 2029 Marcelo Ayende Mamelodi Sundowns Obri Mudiba Marcelo Ayende ba ile ka jwalo Mamelodi Sundowns ba ile ka ba tsamela di 18 tsena tsa Polokwane City a re bona hore na ba tla ikarabella jwang Polokwane City Kiane Obri Mudiba o batla o ba phelephanyetsa bana ke wa enka phamisa o re tle ka radietini empa la jwalo ya ba hlola ka mane Mamelodi Sundowns i otla palo jwalo ba phonywa Polokwane City empa moletsa phala ka morao ka mane monghadi Eugene Mhluli ona santsa bone phoso kae mo ona santsa bone phoso kae mo ha re sheba he re fumana hore Mamelodi Sundowns selemong se fetileng sa dipapadi ile a kgona hore e fihle papading tsa makgaolakgang tsa MTN8 wafa empa la jwalo ka bomadimabe bakeng sa bona ba ile ba iphumana ba hlolwa papading ya makgaolakgang ke Orlando Pirates ka thao ya mekoko dipenele Orlando Pirates ba hlola ka penele tse tharo ho penele le nngwe stadiumong sa Moses Mabida mme kgetlong lena he ba na le tshepe hore mohlomong yena papadi ba ka e hlola ba fetela papading tsa pele ho makgaolakgang e tla ka mora mono ba fetela jwalo papading ya makgaolakgang mo ba tla le ka hore ba hape mohopona wa MTN8 le kgetlo la bohlano hobane re a tseba hore Mamelodi Sundowns e se hapile mohope ona ka makgetlo a mane Polokwane City ba ile ka jwale mpo hana ka morao ka mane Rivaldo Kossie ha re bone Ribeiro Costa ona ka feta Ribeiro Costa Sundowns ke ane pelenyana mane ha re bone Peter Shalulile Morante i watla pala hape ka mane bolo ya Peter Shalulile ba phonywa ka tsela e jwalo hape Polokwane City Teboho Mokoena ha re bone Obri Mudiba ona ka feta pala jwalo ba re che butla pele monna ba mo nkela bolo Polokwane City e kena jwalo ka mane ka Chauke Hlaisi Chauke o tla jwalo ka bolo ha re bone Polokwane City ba ile ka jwalo dintse di hana ntse le noto ka mahlakore ka mabedi noto Mamelodi Sundowns noto Polokwane City sehlopha sena sa Polokwane City se kena papading ena e le hore re ka re ke di underdog ho ya ka puo ya papadi ya bolo empa la le jwalo ba re ehle bana le tshepo e tiileng bana ba Polokwane City hore papading tse hlano tse fetileng mo ba sakang ba hlolwa ba tla etsa hore ba tle ba iketse dipapadi tseno tseo ba sakang ba hlolwa tsona ebe papadi tse tsheletseng ka ena Matuluri o ikoba jwalo Matuluri ka radi 18 empa la jwalo e tswa jwalo ka Mamelodi Sundowns Thabang Matuluri sebapadi se setle haholo se bapalang ka lephelo le tona hlopheng sena sa Polokwane City o ile a bapala papadi e ntle e tswileng matsoho selemong se fetileng sa dipapadi ke ka hona e itseng ha o bapala jwalo dipapadi tsa Khosafa selemong sena ka mona ka Qabega mokwetlisi wa bafana ya tshwereng mokobobo Helman Mokhalele o ile a mmitsa a re monna mosebetsi wa hao ko o bone mme o ile a etsa mosebetsi o motle o tswileng matsoho a se ka phoqamang kapa mang ke bua ka Thabang Matuluri ya dilemo di 25 e sa le lekeja bolo ke yane tiro bonolo ka mane ke Manuel Sapunga Sithiba-thibane sa matjhaba sa Equatorial Guinea dilemo di 32 mme o bona laihle e le motshepuwa le tshepedi ya ntshepe hlopheng sena sa Polokwane City ba khutla ka yona ba bala Sundowns Obri Mudiba ke wa fitisentse le jwalo ha re bone e tla jwalo Sundowns empa le jwalo ka radi e re bone ke bone ntle namna bone ntle empa le jwalo ya ba hlola Sundowns ka hodima mekollo hape Obri Mudiba ka hodima mekollo Obri Mudiba ha re sheba hlopha sena sa Polokwane City ke lekgetlo la bohlano ba iphumana ba bapala tlhodisanong ena ya MTN8 wafa mme mo ba ile ba sebetsa hantle haholo ba ile ba fihla papading tsa pele ho makgaolakgang selemong sane sa 2019 mo teng ba ile mantsho jwalo dipapading tsa pele ho makgaolakgang ke Highlands Park bonentle Sithiba-thibane sa thiba ka mane ka hloho e na le Cole Alexander empa ba sebeditse ka mane Mamelodi Sundowns ona e lekile ka hloho mo Kaubere Cole Alexander ke koloi ya mashala
Harbon he hore na ebe huku ena e o ba ifumananga Polokwane City na ba tla sebedisa ka tsela e jwang la o lo go sebedisa mokaubere wa Sethibathibane Shopensena sa Mamelodi Sundowns Dennis Onyango Harbone ba tla sebetsa jwang ho tata ho bima ntle le tikatiko ya tloswa bolo Kiane tloswa jwalo ka mane ke Mokibelo Ramabu empa wa enka ka mane Dennis Onyango ona tlisa bolo ka kwano Mokibelo Ramabu se bapadi sa Polokwane City Harbone ba khutla jwalo ka yona ka mane Mamelodi Sundowns ba e batla ntlha ba e batla empa la di jwalo ho sa le thata ho sa le boima ho fitlhela jwale di santsane di shata di hana ho tshela Harbone ntse le noto jwalo ka mahlakore ka mabedi noto Mamelodi Sundowns noto Polokwane City Ray. Well, just a few seconds ago, Polokwane City was so close to pulling off the ultimate counter punch after a fantastic start by Mamelodi Sundowns. Peter Shalulile hitting both left and right hand uprights, and that surfaced after that Ibero Costa bicycle kick chance that was really well saved by Sapunga. It's strange yet so satisfying that the first match of their season is a cup quarter-final. His season was only just wrapped up, and now they're engaged in a match that requires no mistakes whatsoever in order to win. Terence Mashigo, good run, good pass from Mashigo, good turn from Ibero Costa, and he goes over. Big second chance for him. And the chances are coming thick and fast for the Brazilians. Terence Mashigo with a delightful little bit of play down the left-hand side to beat Ramabu and then tee it up for Ibero Costa, who Cruyff turned, put it over the top of the crossbar. Now at the end of a stunning debut campaign, Ibero Costa scored 13 goals for Mamelodi Sundowns. The only thing missing on his resume is an MTN8 goal, and he's been close. Modiba, that's really good defensive work by Nkaki. This looks positive for Polokwane City. Big chance again. Rivaldo Kutsia positioned exactly where he needed to be. Mokoena, Allende. Tricky little play in the center of the park for Mamelodi Sundowns. Allende again, Modiba slots into the midfield effortlessly. Here's Mashigo. And although the Brazilians have dominated the league in supreme fashion, they've also been omnipresent in the MTN8, but it's been a bit of a hoodoo type of a competition for them. Here's Mokoena! Stings the palms of Sapunga. Great hit from Mokoena. The distance, though, certainly favoured the Equatorial Guinean goalkeeper. Now, questions have been asked. How will this new make-up Mamelodi Sundowns fare, and how different will they be? How different will they play? The answer is not too different. It's very fast football up until now, but they have afforded Polokwane City about two very good chances to open the scoring. But there's some space for Kulisu Mudau to try and thrive in. And there's Kambala stopping the Mamelodi Sundowns move. Kambala is well known by now, but especially so in the Limpopo province, because he's played for Baraka, Magesi, and now of course Rise and Shine too. Modiba has a pop, and it's going to be a Polokwane City goal kick. And there's the new head coach of Mamelodi Sundowns. Nati is a winner, a heavyweight in the South African coaching domain, but he now has the opportunity to further bolster his resume. The man that is now at the helm of the Kleurkop charge admitted that this version of the competition has given him inspired flashbacks of what he was able to achieve with Lamontville Golden Arrows in 2009. He has Compella and Foloza to assist him.
Just Tashrik Matthews. Very good ball from Matthews. Not good enough though. And Sipunga was rapid of his goal line. So if Polokwane City wish to lay down a mark of note, produce a shot that will send endless ripples, they will have to win here today, and that will be a tall task. Matthews! Still a chance there for Shalulile. Polokwane City living dangerously. And it's cleared by Nkwe. That's a really nice turn from Chauke, but illegally so. And Mamelodi Sundowns have a free kick. Just one season ago, the Brazilians had their chance of grabbing the top 8 title for the 5th time, squashed by Orlando Pirates. The 2023 final was unbelievably tense, and one which was, I guess, always destined to be decided by penalty kicks. There's Tashrik Matthews. He's had a few goes like that already in this first half. And those little balls over the top of that Polokwane City backline has given Mamelodi Sundowns a hint. Possible avenue to exploit as the game does go on. The chances are there in abundance. There's another look at the ball from Marcelo Allende. Got on the wrong side of Matuludi. And then the captain, Nikani, needed to go sliding in. He took the risk. And luckily for him and his club, he got enough of the ball. Here's Chauke again. This time he faces up against Lebusa. Takes a slip. And Mamelodi Sundowns and Lebusa have a throw-in that they will take without the presence of Polokwane City's number 9. Good sportsmanship between Lebusa and Chauke. Here's Tebogo Mokoena. Allende. Matthews, tough one to grasp. The Brazilians may be a trophy magnet, but this competition's prize hasn't favored them as much. The new head coach of Kaizer Chiefs is watching on with keen interest. Nasruddin Nabi saw his troops defeated, and some would say mauled, by young Africans in their final pre-season bout at the Bloemfontein Stadium. And it will be so interesting to see how Kaizer Chiefs fare in this year's upcoming Betway Premiership, also under new management. Interesting times do lie ahead for Mamelodi Sundowns. How do they function in the aftermath of Mokwena's exit, which was quite abrupt when it happened? But there were always murmurs and whispers of a possible departure. Here come Polokwane City again, and Nkwe, who down with some defending to do and is rarely beaten in the 1v1 moments. The best consolation prize is a corner kick for Polokwane City. Can they rise? Can they shine? Can they produce the opening goal of this 4th quarter final? And over to take it is Ramabu. He played in all of the club's 34 matches last season. Talk about an integral player for Polokwane City. Ramabu, that's a poor corner, and Ibero Costa will pick that up with ease and look to drive, and drive he does, and he's clipped cynically. And that's an easy yellow card for Eugene Mduli to dish out. Poor corner from Ramabu, and then a wonderful pick up and drive from Ibero Costa. So just a half an hour in, almost so, and it's still scoreless between Polokwane City and Mamelodi Sundowns. An expectant
whole host of fans on the northern side of the ground awaiting, anticipating Mamelodi Sundowns to strike first. But Polokwane City have held on and they've produced a few chances of their own. Peter Shalolile, can he be third time lucky? Allende joins in the attack. Mashigo. Mokoena. Approached by Cole Alexander. Two classy midfielders colliding in the center of the park for either club. Gutsia. Now Ribeiro Costa likes to tease, likes to turn. He goes to the flank of Mudau, who's forced to retreat. Time for another commentary change. Tabakofa. Noto Mamelodi Sundowns, noto Polokwane City. Imashima mararo metsotso karolo ke pele papadi. Ha o so beleng go solimina. Ke tlhalositse ha papadi kala muhi hore ho keke ha ba bonolo ho Mamelodi Sundowns. Ba tla lokela hore ba lwane ba ska ba lwana fela empa ba hle ba lwane yona ya gaphamadi. Ba hle ba lwane ga gaulane mona mo tshepe. Ba lwane ya sedula matsopong hore ba hlole papadi ena. Hona le mofereferenyana mane. Mme moletsa phalamong ha di mhluli o tla lokela hore a utlise tlasa taolo mofereferinyana ona o bonalang ihle ka re wa etsahala mane mme karete e tshehla e tla tswa re tla bona hore na o tla e bontsha mang. Dennis Onyango o jwalo ka mokaptene le yena ke eo a tla jwalo ho tla utlwa hore na ebe ke eng se etsahetseng moo empa ka nako e nngwe o lokela hore o seke wa iphumana o ikentse tshotso dinaleng. Ka nako e nngwe o lokela hore ho hang fela o leke ho qoba ka hohle hore o ikenye tshotso dinaleng jwalo ka ha moletsa phala re e ya mekwallong monna e ya mekwallong ke nna ya tla laola papadi kwana. Hona le phoso mane e leng hore mongadi Mhluli ke eo a bontsha Ribeiro Costa karete e tshehla. Ribeiro Costa o bontshwa karete e tshehla jwalo ke mongadi Mhluli. Ha re bone he hore na ba tla tswela pele jwang mme o sheba he muhi hlopheng tsena ka bobedi dibapadi tse pedi tse neng di shebilwe ka mahlo a mafubedu hore di tla qala le papadi ena ho hang fela di bencheng ka mahlakore ka mabedi. E ne le tsona dibapadi tse leng hore di shebile hore di tla ba le tshusumetso e kgolo papading ena. Re bua ka Thembazwane hlopheng sa Mamelodi Sundowns monna dilemo di 35 re a tseba hore tshusumetso e ha e ke jwang papading ya bolo hlopheng sena sa Mamelodi Sundowns. Ka lehlakore le leng re shebe Oswin Police mohlangana le mo di 22 hlopheng sena sa Polokwane City. Bonking Nkosi Tamini le ena o bontshitswe karete e tshehla hlopheng sena sa Polokwane City. Ha re bone hore Mamelodi Sundowns ba e tlosa jwang bolo ena mo phoso e etsahetseng teng. Ke wa e tlosa Marcelo Allende bolo ntle ka di 18 impala jwalong e kela hantle fela ka kotleng o Stibatibane Manuel Sapunga. Ho tla batata ho tla ba boima ho keke ha e ba bonolo. Ha o sheba hlopha sa Mamelodi Sundowns Themiko Siloshe Abdel Amunaima Butuwil ha mo le Ronon Williams e ne se karolo ya sehlopha sa Mamelodi Sundowns se ileng kwana Austria bakeng sa ho itukisetsa dipapadi tsa selemo se setjha se tla qala sa dipapadi ka lebaka la ho tswa dikotsi. Athe Polokwane City yona ho fihlela mathatong wa jwale re ka re ya tlaile hore e seke ya dumella Oswina Police ha mmoho le Thaba Matuludi hore ba ka ya dihlopheng tse ding hobane ho no ntso hle ho na le dipuo tsa hore Thaba Matuludi ha mmoho le Oswina Police ba tla tsamaya hlopheng sena sa Polokwane City empa ba entse ka hohle Polokwane City hore ba ba behe ba ba tshware hore ba dule hlopheng sena sa Polokwane City. Ha re bone jane Ribeiro Costa ba mo dikanyetsa jwalo ba mo nkela bolo e khutla jwalo ka Polokwane City empa Terence Mashigo o hana latola jwalo a nka eneletsa Stibatibane Dennis Onyango. Sundowns Tebo Mokoena Marcelo Allende wa ba supa hore banna a ke re ipendi bakeng tsa rona re tsebe ho bona hore na ebe ntlharif bana jwang. Batho ba bangata ba tshehetsi ba bangata ba rati ba bangata ba papadi ya bolo ba lakaditse ho bona hore na ebe Mamelodi Sundowns e tla bapala jwang papading ena ka re a tseba ihle Mamelodi Sundowns re ka tshwara re ihle e batla e le madimabe haholo ha o tluwa tournamenteng ena kapa mohopeng ona wa MTN8 karete e tshehla ya tswa e bontsho jwalo Rodney Mapangule o kena dibukeng tsa letsa phala monghadi Eugene Mhluli
o bapetse Aubrey Modibahampi ke tlhalosa jalo hore dilemong tse 16 tse fetileng e sa le tournament ena e tsheetswa ke bona ba MTN o fumana hore Mamelodi Sundowns ba e hapile hang fela ba e hapile selemo sa dipapadi sa 2021 2022 bakwetlisi mmoho e le Mangoba Mngidi ha mmoho le Rulane Mokwena e madimambe haholo Mamelodi Sundowns e tlhodisanong ena empa la jwale hem re tla re ba matswadi phatleng re tla re boya hangwa le khiba re bone hore na ka jeno tla etsalang papading ena ipakeng tsa Polokwane City ha mo le Mamelodi Sundowns bolo entle ke yane empa la jwale ba tshola ka mane Polokwane City Aubrey Modiba o re ka e khutlisa ka radi 18 se batho ba ne seng ka hantle hlong tsa bona Manuel Sapunga ibile la hlala ka letsoare ha re manna Chauke hlaisi Chauke ke wa e khutlisa entse le jwalo Thaba Matuludi a re ha re mpele banna re batla mane mo pitsa di pjatlanteng ha re bone ke yane bolo e tla jwalo ka hlaisi Chauke a intsha jwalo ha re bone Ramabu a ineletsa hape Chauke ke wa koba bona ntle ka radi 18 palo jwalo e feta Pholletsi ibile tla khutla jwalo ka Khuliso Motau Mamelodi Sundowns o tla hopola he Muhi hore di hlopha tsena tlhodisano nyena ya MTN8 di pano ka tsela e jwang se tswileng boemong ba pele se bapala le se tswileng boemong ba borobedi re bua ka Mamelodi Sundowns e tswileng boemong ba pele selemong se fetileng sa dipapadi e kopana jwalo le Polokwane City e ileng ya qetella e le boemong ba borobedi ha selemo sa dipapadi se fihla pelotong selemong se fetileng athe se hlopha se tswileng boemong ba bobedi Orlando Pirates se nka le jwalo le sehlopha se ileng sa tswa boemong ba bosupa Super Sport United mme Orlando Pirates e se ile ya phetha mosebetsi ka o mamola Super Sport United ka ntlha tse tharo ntlha le nngwe ha re bone Mamelodi Sundowns bolo ka radi 18 empa e wela hantle fela ka kotleng ha bonolo Sibatibane Manuel Sapunga athe se hlopha se tswileng boemong ba boraro Stelis ilang kana le sehlopha se tswileng boemong ba botshelela TS Galaxy Mr. Lis le yona e se ile ya etsa mosebetsi ka o gagata TS Galaxy ka ntlha tse tharo ntlha le nngwe mme tlhodisano ena e qala he bekeng e fetileng re bone dihlopha tse hlolang di hlola ka ntlha tse tharo he le nngwe athe se hlopha se tswileng boemong ba bone se kopana jwalo le se hlopha se tswileng boemong ba bohlano re bua ka Sekhukhuni e leng ya tswa boemong ba bone ya kopana le Cape Town City e leng ya tswa boemong ba bohlano Cape Town City la lo jwalo ile ya etsa mosebetsi maobane ha ne hlola hlopha sena sa Sekhukhuni ka ntlha e leng noto ntlha ileng ya kena jwalo metsotsong ya ho qetela papadi e kena e le penele e rauwa jwalo ke Darwin Gonzalez ya ba Cape Town City e feta jwalo e fetela papading tsa pele ho makgaolakgang mona re tlo beha matswadi phatleng re bone Mamelodi Sundowns re bone he ba ile ka jwalo Ribeiro Costa sudubana jwalo phoso banna phoso ka mono Polokwane City phoso Polokwane City mongadi Eugene Mdluli o tla lokela hore a tle a fine seledu a mene phatla ho seng jwalo ba tla monyantsha phoko ba tla mo tshwarisa mmampele ka sekotlo o tla lokela hore a tle a fine seledu a mene phatla hore a ske a dumella mathaithai le masawana ho ske ha ba le dibapadi tse tla mona ka bokitolo a re bone bolokiane tsotse ka ntle entse le noto dingangane noto ka mahlakore ka mabedi noto Mamelodi Sundowns noto Polokwane City ha re bone he hore na karolena pele ya papadi e tla ra fihla pheletsong metsotsonyane ba shoma mane a metso mehlano nna ke sefe se tlabeng se ipeile botleng empa la lo jalo ho santsane ho batla ho le thata ho le boima Manuel Sapunga o tlosa bolo mo phoso e tsetseng teng hopola he Mui ha papadi ena fela e fihla pheletsong ho tla tle ho etswe lotho ka otloloa lotho ya o bona hore na dipapading tsa pele makgaolakgang dihlopha tsena di tla kopana jwang jwale ka ke hlalositse Orlando Pirates Stellenbosch ha mmoho le Cape Town City di se di fetile re emetse ho bona dipakeng tsa Mamelodi Sundowns ha mmoho le Polokwane City ha re bone Polokwane City tlonkwe khutla jwale ka bolo batla jwale ka yona ke Polokwane City bohareng ba bana ha re bone empa ka morao ka mane ho hang fela o hana Mosalibusa o hana o re ha ile ka morao ka mona ha o popedi po ke nna fela mona ya solwa e solwa ke mokaptene ka mane Bulelane Nikane Khuliso Motau Mamelodi Sundowns ha re bone o tla jwalo ka bola iketlile Khuliso
Dai come jolo bonente ka radiati ni para jolo kamar ka thuko mi kollo Mamelodi Sundowns Peter Shalulile e mo solo jolo en ka soho e pota ka thuko mi kollo Not Mamelodi Sundowns, not Polokwane City. Highly Western Cape in a little Pedi Stellenbosch among Cape Town City. Hoponore Stellenbosch Arbone Bolo Chiane Bahana Cabrocomane Polokwane City Impam Bolen Takaradi Tinarbone Chiane Sundowns in Palajolong Eva Poso Mamelodi Sundowns Tebo Mukwena Munam Riabono Batan Tempalajolo Osana Zuifmane Ante Capadia Shrekiling Esnandi Poso Retabona Ebe Hailimona Western Cape IMT Pedi Cape Town City Hamole Stellenbosch FC Retabanorna Enaka Genonaibe Gauteng Province Tamelaki di Pedi Capace Retadular Bele Matori Pateng Reserta Boka Hadiorua Not Mamelodi Sundowns Not Polokwane City Ray. Well, despite the fact that Mamelodi Sundowns have huffed and puffed really throughout this first half, they've been unable to conjure up something tangible. A goal against Polokwane City, their first one of this season. So with less than 5 minutes to go of normal time, it is still all square. Scoreless between Mamelodi Sundowns and Polokwane City. Now, the Mamelodi Sundowns pre-season tour of Austria followed a common pattern of pre-season run of results in the past. They started off slow because they were forced to think about the game in a slightly different way. And there are some of the players that are starting on the bench. Lesiba Nku, Tembazwane, Tapela Morena also in the mix. They are stacked with talent. Ribeiro Costa, nicely challenged there by Nkwe. And now Polokwane City can emerge with possession. That's a crucial foot by Rivaldo Kutsia. And in stark contrast to the hosts, Polokwane City conducted their pre-season in their hometown, and they engaged in some friendly matches against the likes of Venda and Magesi. That's a touch out of play from Dlamini. His former employer, Platinum City Rovers, were relegated to the third tier at the end of last season's Motsebe Foundation Championship. Here's Mudau, lovely 1-2, and now he gets on his bike. Mudau tries to drill one in, but just drills it against the body of Nkaki. Here's Modiba again. Mokwena. All of the three quarterfinals that predate this one were all uniquely entertaining in their own way. Some were, of course, more closer than others. And there also hasn't been a short supply of goals. There was a late one yesterday between Skukuna United and Cape Town City, and the Citizens have booked their seats in the semi-final round. Matuludi wants it, and he gets it in front of Putsi Mohafe. Now here's Ramabu. Terence Mashiko is out of position for the time being. Ramabu again for Polokwane City. Nice little scoop ball over the top. Picked up by Musa Lebusa. There's Dennis Onyango. Adept at playing with the ball at his feet. An effective shot stopper and a competent ball player from the back is Dennis Onyango, and according to his coach, Onyango is in good nick. He made two really good saves for Mamelodi Sundowns in this first half. Might he get a little bit more game time this coming season? Tashreeq Matthews, lovely spin in the midfield. And a nice pass outward to Modiba. As Ribeiro Costa manages to somehow squeeze a ball through. Still Sundowns ball. Terence Mashiko. Lebusa. There's Kutsia. Oh, that is divine from Modiba. But
Enough work done from Nkwe. Just seconds to go of the regulation time. Lebusa steps up into the midfield. Marcelo Allende drives into the heart of that Polokwane City backline. Gets it back from Mashigo. Stepping up the tempo now on Mamelodi Sundowns. And Polokwane City are as resolute as ever. And this game for them is going exactly according to the game plan of Phuthi Mohafe. Lebusa, Marcelo Allende, not confronted by a Polokwane City defender. Beto Costa. Lebusa, Mokoena. Chance for Beto Costa, and he whacks it over the crossbar. Good layoff from Peter Shalulile with his back to goal. Had the presence of mind just to tee up the on-rushing Brazilian, who just put far too much in to his strike. Yes, Sapunga again for Polokwane City. Both clubs, like the many others scattered across this landscape, have a blank canvas in front of them, and there's a big chance for Polokwane City again, the second for Chauke. And just like Beto Costa, on the other side of the field, he puts far too much meat on his strike. There's a lot of pace and power about him. And the first half has run its course, and for now it's still a mystery as to who will join Orlando Pirates, Stellenbosch and Cape Town City in the semi-finals. Sundowns and Shalulile struck the woodwork twice. Lucas Beto Costa went near, but so did Cole Alexander and Tlaisi Chauke for Polokwane City. Both coaches will be partly happy. Dennis Onyongo has been active, as has Sapunga in that Polokwane City goal mouth.
over 70% of the position. Do they do anything differently in the second half? Ishmael. They are still going to continue doing like what they did in the first half. Obviously, they have got a strong point that they've got quick strikers, but I expect Tashik Matthews to be replaced because they still have got a strong bench, and Neo Mayema is still there. So I'm looking for Siamongan Mabena as well, which is a future player for Mamelodi Sundowns. He might be given an opportunity. Putti would have seen what Sundowns are doing because it's a different Sundowns to what he played. So his plans last season, you know, that he based Sundowns on would be different. He needs to go into the change room and speak something different as well. What do you do? We saw glimpses of what they can do when they take the ball and use their pace, go out left and right. Chauke was a problem for a very slow Sundowns defense. And if they can continue to put pressure on them, Lebusa's also not the paciest of players. So all they need to do is get the numerical numbers in the middle of the park where Sundowns dominated, push a little bit more and put their defense under pressure. Money versus a victory here today. Do you bring on Osman Apollos? Because, yeah, you might get 15, 20 million for him, but if you go through here, there's 10 million that MTN promises you. Ah, give him a chance, man. Give him a chance. Does he give you everything when you're a player, and you know this, and I'm going to ask you guys. I'm a player who's about to make the biggest move of my life. Do I give everything and, you know, risk an injury? Well, look, this game is a game of risk. And I think for Apollos, he's got a contract at present with Polokwane City. It will only bode well for him if given the opportunity to go in and do his best and be remembered for a guy who got them to 10 million. Well, they said it would be close. That Ishmael Malulega, when he spoke a little bit earlier. I'm not sure it's close, but as far as the scoreline is concerned, it's very close. It's 0-0 Tabakofa. The Premier Soccer League proudly presents the best versus the best. The MTN8. Wafa Wafa. Mamelodi Sundowns. TS Galaxy. Orlando Pirates. Polokwane United. Cape Town City FC. Polokwane City. Supersport United. Stellenbosch FC. Wafa Wafa. The winner takes it all. The MTN8. fela le jalo muhi re kena karolong ya bobedi ya papadi hopola re ile kgefutso jalo e le noto ka mahlakore ka mabedi mme karolong ena ya bobedi ya papadi metsotso e 45 e latelang re tla bona hore na ebe papadi ena e tla re fa sephetho sa mofuta ofeng e bang entse e le noto ka mahlakore ka mabedi pheletsong ya papadi ena ho tla lokela hore ho tlouwe nakong e ekeditsweng e bang le teng ho senko tswa le mina Khanya monna e tla lokela hore e tle kgaolwe ke letlaka ke bua jwalo ho tla lokela hore ho tlo rauwe dipenele re tla re tseba ho bona hore na ke sehlopha se feng se tla kena ka mane ka pitseng ha o tlo boetswa lotho jwale ya hore na ke dihlopha di feng tse tlang ho kopana dipapading tsa pele ho makgaolakgang hopola hore re se re hlalositse hore Orlando Pirates, Stellenbosch FC, Cape Town City tsona di sentse di kene re batla sehlopha sa bone dipakeng tsa Mamelodi Sundowns ha mmoho le Polokwane City mme ba tsietsi le bona ba shebile ka tjantjello e kgolo hore na ebe ke sehlopha sefe se tlang ho hlola papading ena mme wa bona hore boholo ba tsietsi ke bona ba tsietsi ba Mamelodi Sundowns ba batlang ho bona ha sehlopha sa bona se fetela papading tsa pele ho makgaolakgang empa jwalo ka re hlalositse pejana mane hore bonnete ka nnete mohope ona MTN8 Mamelodi Sundowns ena le bomadimabe bo boholo hore ba hape mohope ona jwalo ka re hlalosa hore dilemong tse 16 tse fetileng kaofela o fumana hore ba o hapile hang fela empa la jwalo mokwetlisi wa bona mokwetlisi Manqoba Mngqithi wa tseba hore na tatso ya mohope ona MTN8 jwang 2009-2010 ke mo e leng hore sehlopha sa Golden Arrows se ile sa mamola jwalo sehlopha sa Ajax Cape Town papading ya makgaolakgang MTN8 ka dintlha tse tsheletseng ho noto o a tseba hore na ho jwang ho hlola MTN8 monghadi Manqoba Mngqithi mokwetlisi wa Mamelodi Sundowns ka lehlakore le leng re a tseba hore o a tseba hore na ho jwang ho hlola mohopona la wa lesela ya laphala moletsa phala monghadi Eugene Mhluli hore ba nna metsotso ya lona e 45 ke eo ha re boneng hore na ebe metsotso ena e risa o kae na ka 2021-2022 Mamelodi Sundowns ile hapa mohopona mme ke ka hona ke tshwang ke re o a tseba hore na ho hapa mohopona ho jwang
ebile o ntse o hopola mmohi hore ha ile morokotso o phamisitswe o nyollotswe mohopeng ona wa MTN8 re ne re bua ka dimilione tse 8 nakong ya fetileng empa ka jeno re bua ka dimilione tse 10 kaofela tse leng hore mohlodi o tla di fumana ha hapile tlhodisano ena. MTN8 wafa mohlodi o nka tsohle Mosalebusa ha re bone Aubrey Modiba batla jwalo ka bolo Mamelodi Sundowns ba e batla ntlha ba e batla empa la jwalo di santane di hana jwalo ka ba ile ba hlolwa ke dintlha tse 2 tse 3 karolong ya pele papadi Tebo Mokoena ore ha re manna Terence ha re bone hore na e be ntlha re ifumana ka tsela e jwang Bohare Barbara e khutla jwalo Mamelodi Sundowns Aubrey Modiba o ntsha bolo jwalo Lucas Ribeiro Costa e mo hlola jwalo ebile mathelo hape ke yena Aubrey Modiba empa Polokwane City ya hana Cole Alexander ke mo ka ubere papading ena bolo Cole Alexander Thaba Matuludi o tla jwala ka bolo a ikeka a e bea pele mane bolo telele empa la jwalo o hana ka morao ka mane Mosalebusa fela la jwalo e ntse le maotong a Mamelodi Sundowns hape ba hana ka morao ka mona Cole Alexander o khutla ka bolo jwalo Bohare Barbara ke Polokwane City rise and shine ha re bone e tla jwalo ka nkwe ke wa enka jwalo empa la jwalo nnete ya sala o ka motswetse monna o ka motswetseng wena Chauke o ka motswetseng wena Hlaisi Chauke mme ha re se re sheba hlopha tsena tse pedi re sheba nalane ya tsona mohopeng ihle Sundowns mehopeng e fetileng ha ya ka ya bona Polokwane City ka letho selemong sa dipapadi sa 2016-2017 e ne le mokgahlelong wa tse 16 Telkom knockout ha sehlopha sa Mamelodi Sundowns se ne se shashara Polokwane City ka ntlha tse 2-0 hlompho ke kana Themba Zwane ke bona ba ileng ba hlaba dintlha bakeng sa Mamelodi Sundowns Taraz Mashego Tebo Mokoena ha re bone bolo entle ke ane ka radi 18 empa ka morao ka bona ba hana mola o morao wa hana Polokwane City o laolwa morao mane Lebohang Nkaki ha mole bulelane Nikane ke bona banna morao mane hlopheng sa Polokwane City ba etsa monnete ba re ha ona ntlha tla kena empa la jwala ha re bone ya kena Sundowns mohi ya kena empa la jwala o fikela ha jwale ba santane ba ba bella ka thoko bana ba Polokwane City jwale ka ke hlalosa kere mokaptene wa bona bulelane Nikane ke yena e laola mola ona o morao wa Polokwane City e khutla jwalo ka Mamelodi Sundowns Aubrey Modiba Khuliso morao ba e khwepela maotong a hae tlo nkwe ore a go bobutle monna a go bobutle hanyane a iso bena la lo jwalo ke ane e khutla hape Rivaldo Cotier Mamelodi Sundowns re le karolo ya bobedi ya papadi di santane di hana o fihlela jwale a re bone hore na ebe ke sehlopha se tla feta se fetela papading tsane tsa pele ho makgaolakgang mme o tla hopola he mohi hore a re fihla mane mokgahlelong wa tsa pele ho makgaolakgang re na le leoto la pele re na le leoto la bobedi mo e leng hore ho tla tle ho bapalwe ho bona hore na ebe qetellong ke dihlopha dife tse tla fetela jwalo ho makgaolakgang selemong sa dipapadi sa 2020-2021 ho tsena tsa Nedbank Cup re ile ra bona mokgahlelong wa tse 16 dihlopha tsena di boela di kopana a re bone ke ya le bolo entle empa la jwale ikela ho sele ya bahlola Polokwane City ya bahlola ka mane Ramabu ya mohlola ikela ho sele selemong seo sa 2020-2021 ke melo re Sundowns ila shashara jwalo Polokwane City ka dintlha tse 9 e ne le Nedbank Cup e le mokgahlelong wa tse 16 Peter Shalulile Lebohang Maboye le Sedi Kapinga Andile Jalim ibile bona ba ileng ba etsa mosebetsi o tswa jwalo ka mane Dennis Onyango o tswa jwalo a irela ka ntle e le hore ona sa batla sa kgatello empa ona le sebapadi sa Polokwane City se utlweng bohloko se tshwantswa se tsamaya butle mahlo ke diala ha jesa motho o tswa sa tswile ka mane Dennis Onyango a bona hore kotsi e tla ba teng a bona hore ho hang fela kotsi e tla ba teng mme ba thuswa potlako ba kena hore ba bona hore na ebe sebapadi sena sa Polokwane City se utlweng bohloko ba se thusa jwang ho bonahala jwalo e le yena Tlo Nkwe re bone hore na ho fela ho le jwalo na Dennis Onyango o etsa bonnete ba hore ho hang fela ha ona se tla mo pota ka morao
empa re tla bona ha nako e ntse tsamaya hore na ebe ho tla fela ho be jwalo na hobane banna bana ba Polokwane City le bona maikemisetso ke a maholo bonnete ba taba Mamelodi Sundowns re bone ho bona la ele Chauke hlaisi Chauke kena ya neng a utlwile bohloko Mamelodi Sundowns ho itukisetsa selemo sa sesha sa dipapadi sa 2024-2025 Mamelodi Sundowns ile ya ka tjhaka ya kwana mose o mawatle mme ke hopola papadi ya bona ya pele ba ile ba bapala jwalo le sehlopha sa Germany mane se bitswang ka hore ke Sundowns ya ba Sundowns e hlola Mamelodi Sundowns ka ntlha tse pedi ntlhaleng a re bone bolo ke yane e kgutla jwalo Mamelodi Sundowns Peter Shalulile o bohareng ba bala ka Senrete Marcelo Ayende ha re bone ke yane Lucas Ribeiro Costa o tla jwala ka bolo tla ikoba o entsha jwalo hantle Marcelo Ayende wa rae bala jwalo ba ithiba ibile e fihla e tswela ka ntle ka kwano e tlo tla kena ya kgelwa ke Mamelodi Sundowns ho le ba mekwallong ya Polokwane City se le ba ya khetse ba tsenyi nako hobane ba bona hore tsatsi le tla ba phirimella tseleng e ba masetse dintho ka potlako tsatsi le tla ba phirimella tseleng Rivaldo Cotier Mamelodi Sundowns ka karolong ya Polokwane City ha re bone Tebo Mokoena Marcelo Ayende ke wa inga phamisa bone ntle ka radi etini pala jwalo e wela hantle ka kotleng o sibane Manuel Sapunga Mamelodi Sundowns ile a boela ba pala jwalo papading tsa ho itukisetsa selemo se sesha sa dipapadi ba bapala sehlopha sa Ukraine se bitswang ka hore ke Dynamo Kiev ile a hlola Mamelodi Sundowns ka ntlha e leng ho noto ka mora bono Mamelodi Sundowns ya bapala jwalo le sehlopha sa Wales se bitswang ka hore ke Cardiff City tsa bapala ka ho lekana ka 1-1 ba itukisetsa selemo se sesha sa dipapadi se tlang ho qala ka kgwedi ya Loetse mafelo a beke ya na 15 kgweding ya Loetse selemo se setjha sa dipapadi kwano se tlabe se ka la Afrika Borwa Peter Shalulile o ntsha bola mpe ebile tsholo ka mane Thaba Matuludi e kgutla hape ha re bone ka mane Mosalebusa a enka a ineletsa jwalo Khuliso Mudau Sundowns ba la ka kena empa ho hana Mui Polokwane City ella phala jwalo thoso lona Mamelodi Sundowns hona le monna ya utlwa mohloko morao mona empa monghadi Eugene Mtluli o buisana jwalo le Khuliso Mudau o bapetse ngwane mong hampe ka kwano e leng Bonginkosi Dlamini se bapadi sena Bonginkosi Dlamini se ne se bapala jwalo Platinum City Rovers ha se tla hlophe sena sa Polokwane City ha re bone hore na ba tla sebetsa jwang e tloswa morao mona Polokwane City ho le ba kwana mekwallong ya Mamelodi Sundowns empa o ikgalema ka hloka morao ka mane Rivaldo Cotier ebile e fihla e tswela ka ntle ka kwano ka bophirima ho le bana Sundowns a ntse e tswela pele e itukisa jwalo mose o mawatle kwana ile ya bapala jwalo le sehlopha sa Qatar se bitswang ka hore ke Al Arabi ya ba Sundowns e se mamola ka ntlha tse tharo ho noto itse ha ba qetella jwalo ba bapala le sehlopha sa Saudi Arabia se bitswang ka hore ke Al Hilal ya ba Mamelodi Sundowns e se paputa ka ntlha tse pedi ntlhalengwe ka mantswe a manye boitukisetso Mamelodi Sundowns bakeng sa selemo se setjha sa dipapadi ba ile ba hlola papadi tse pedi ba bapala ka ho lekana papading e le nngwe ya ba hlola papading tse pedi mme ba tseba jwale ba malala-laotswe bakeng sa selemo se setjha sa dipapadi 2024-2025 ha re bone Tashrik Matthews ya mo hlola Tashrik mme ke nahana hore kae ba tla lokela hore ba ke ba mo phomotse mohlomong ho tlo kene sebapadi se leng hore se tla tle se tlise phetho e kgolo empa la jwalo ha re bone ho kuena ya Mamelodi Sundowns hore na e tla ba sebeletsana ha re bone hore na ebe ho kuena e ka ba tswalla namane ya senona le tlhako ka batjhe ile ho tloswa ka mane ka borwa botjhabela bohle ba iketabetsa mane mo ba tsebang hore e ba ntaba tsa bona di ka sebetsa hantle nnete ya sala ba ka iphumana ba fumane se molemo se setle empa la jwalo ya kgalema ka bona ka mane Polokwane City e bona e khutla hape ka Mamelodi Sundowns ke ena morao mona Khuliso Mudau e feta jwalo ke ela ba enka ba phamisa jwalo bona entle ka mane hana ka morao ka mane Nikane o hana atile ntle le tikati ha re bone Ramabu empa Ramabu ya mohlola e tswela ka ntle ele metsotso ele shome ka rolong ya bobedi ya papadi ha o so beleng kotswa le mina e sa le noto Mamelodi Sundowns not Polokwane City. Hey. Well, this contest is fast approaching its climax.
And we're still at a deadlock here with 55 minutes in the bank. Marcelo Allende. Here's Terence Mashigo. Mokoena, it's opened up for Mokoena. Deflection on his hit again, and Mamelodi Sundowns have a corner again. And the Brazilians in Polokwane City are absolutely no strangers to one another. They've come into contact on 20 previous instances. The first time being on a summer's day in November 2008 in the local league. And these two have wrestled before in the Nedbank Cup and the once called Telkom Knockout, but never in the MTN8 competition. Until today, that is. Modiba, head down, cross in. Clearance, crucial clearance from Cole Alexander, virtually on the goal line for Polokwane City. And it goes all the way back to Kuliso Mudau. Polokwane City look a little bit scattered here. Terence Mashigo. Nice ball to Matthews, who drops a shoulder. 2 and then 3. Lays it off again. Receives the ball again. Does Matthews. Clips it up. And just got it horribly wrong in the end. His intentions were crystal clear. Just wasn't quite on the same page as the likes of Peter Shalulile and Hibero Costa. Wonderful flick on header from Lebusa. But the wise man, Cole Alexander, in the way. So Polokwane City are going to make a duo of changes, one of them being Oswin Apollos. Scored City's second and last goals last season. And all in all, the 22-year-old scored 7 goals and provided 2 assists last season for Rise and Shine. Lerato Ntamane also comes on for the visitors. It is important to note that Mamelodi Sundowns have not lost a game of football against the ones they call Rise and Shine since January 2018. So in other words, it's been a run of 7 matches without defeat against Polokwane City. And it is worth acknowledging again that in that very 2017-2018 PSL season, Polokwane City did claim the league double over Mamelodi Sundowns that season, but it would not perturb the Brazilians as they would go on to reclaim the throne they once lost to Bidvest Wits the season before. Now the sound in the ground has increased in the last few moments, and that because Themba Zwane is being readied to come on for Mamelodi Sundowns. Zwane was afforded a 1-year contract extension too, to see through until the end of the season. Emmanuel Sapunga has called for some medical assistance, so there is a brief stoppage as E.T. just further restructures his team and tries to fix a few things, and he makes his first change. Tashreeq Matthews, the young man, comes off for the experienced 35-year-old Themba Zwane. Turned 35 on the 3rd of this month. A Brazilian legend, scored in last year's quarter-final against Morocco Swallows at this very venue. Can he do so again for the club he loves so dear? So it looks like Sapunga is back on his feet, and we are going to resume this quarter-final matter. Sundowns have gone direct, but so have Polokwane City. Here is Oswin Apollos. Has 2 Mamelodi Sundowns defenders to beat. Heavy touch from him, and Sundowns can get away with it. Here's Kambala. And it's poached again by Rise and Shine. The strike is claimed in the end by Dennis Onyango. The substitute, Lerato Ntamane, getting into really good spaces since his introduction. Themba Zwane. Peter Shalulile.
Modiba. Chance again for Zwane. The crowd really does want him to have a go. Wonderful touch from Ribeiro Costa. That was silky smooth. But the referee, or the linesman, spotted an infringement. Maybe a handball or a little push, yeah, from Ribeiro Costa on Nkaki. Cool finish though. The last two matches between these two quarterfinal foes last season were also tremendously tight and unyielding. So much so that Lucas Ribeiro Costa was the only player to score across both fixtures in Polokwane and Pretoria. His brace secured the 3 points at the Peter Mokaba ground, while the match at Loftus Versfeld produced nothing tangible. Reminder that we will go into extra time if it is still level, and after that, if it is still all square, the quarterfinal will be decided via spot kicks. Allende. Mokoena stretches. Oswin Apollos fights, puts his body in the way. Now, there were talks during the half-time break whether Apollos was going to commit himself fully, especially in the 50-50 duels, and he was willing to go toe-to-toe there with Modiba and an on-rushing Kulisu Mudau. Prosperous times lie ahead for Apollos, but can he leave Polokwane City as a real legend, as a cult figure? Just a reminder that he's only just 22 years young. Modiba clips it over the top. Mokoena plays head soccer. As Modiba again tries to win the free kick, and does so off Cole Alexander, who is serving his second stint with Polokwane City after playing for the club from 2014 to 2016, and successfully so before his big money move to Kaizer Chiefs. There's Terence Mashiko. Back to their Chilean maestro. Now their South African maestro, Themba Zwane. Mokoena, more composed, more pulled up, more patience. And now the hits from Modiba. Rattles off Nkaki. That's a really good spin from Chauke. Apollos is onside. Dennis Onyongo is off his goal line, and Apollos has crossed it into the box, and it's cleared from Mokoena. And on that occasion, Mamelodi Sundowns looked really rattled. The high line of theirs nearly pounced upon and punished by Polokwane City. They left a tremendous amount of space in behind. Here's Nkwe. Cole Alexander nudged off it. Teboho Mokoena thinks it's soft. Cole Alexander happy to receive it. Polokwane City waste the free kick in any event. Allende, that's a really good pass to Ribeiro Costa. Good pace from Costa, and a crucial block to deny that cross from coming into the penalty area. That's some personal cost too. Before last season took flight, it was 3 years that we had not seen Polokwane City in the top flight. Their drop-off from the season before was astonishing, because the club went from finishing 5th ahead of SuperSport United and Kaizer Chiefs to relegation, a campaign that consisted of 19 defeats across 30 matches. And immediately since he's made his way onto the field of play, Oswin Apollos has been a live wire for Polokwane City, and a different type of challenge for that Mamelodi Sundowns defense and midfield especially. So 65 minutes have come and gone. Matuludi is in some discomfort trouble, but when he finds, or hopefully finds, his feet again, Polokwane City will have to do some defending from another Mamelodi Sundowns
corner kick. Oh, fellow Jolo Mui Taba Matuludi, Kena Uklamo, Member to Potako, Bante, Balako Mutusa, Horeata, Solepeka Papari, Empa Disangani, also Bilum Kosolimina, not a Mamelodi Sundowns and not a Polokwane City, Yatama Metoso, Mediba Parisepe, it's a real Rabuakatona, Carolina Pela Papari, also in a police, Happens Polokwane City, Hamone, Tambazwan Mshishi, Happens Mamelodi Sundowns, Kebano Bakeni. Di ba paritse o rena re bua ka tsona re di ka tlisa phapang e kgolo papading ena ha re bona huku ke ane e tlosa jalo Mamelodi Sundowns ha le ba mekolong ya Polokwane City batibana ka mane sapunga o isa jalo ka ditibili empa ha e so phunyoe tebo mokwena na rwa ra impa la jalo ba ithiba jalo o teng ka mona o swina police no batlile a ba etsetsa mo ferefere batibane se tswile ka mane e lenyana Dennis Onyango are o mutlurisa yona o isa le tanteng le neng le sena motho ho hang ya ba ho hang ya mohlola ka mane Austrian police are bone de la gara hlalositse hem e ba ngo sonkotso le mina metsotsong e mashimamane a metso mehlano e latelang ho tla eketswa nako e ba le teng ho sonkotso le mina ho tla rawe dipenele khanya mona tla kgaolwa ke letlaka are bone bolo ke ane ka ra di 18 Polokwane City ba tswa jolo ka yona ka mane a tshola ka mane tlonkwe Bolo telele Peter Shalulile Erre bone enele kamane Kotier Rivaldo Kotier mpala jolo kiane e bona isolo kamane karadi 18 ke le bohang nkaki e tsona ka ntle e tla gelo jolo Obri Modiba Tembazwani tintitsana le banna mihani tjena o keke wa tsiborna o motiba kae Mutwela ka empala le jorkiane ba khalema ka mona ka mane Polokwane City ya keteletse e tswetse ka ntle e ntse jalo ke Mamelodi Sundowns Orlando Pirates ke bona ba sireletsa mohopona mme ba eme ba emetse o bona rena ebe hapa ba di NFL ba tlo kopana le hlopa se feng dipapading tsa pele ho magaola gang Harisheba akakaretso mohopona wa MTN8 esale okena le monsale sa 2008 ke mo rufmana hore ke di hlopa tse le shome fela tse sendu hapile mohopona le Orlando Pirates ke yona e leng hore e hapile mohopona ka makgetlo mangata e hapile mohopona ka makgetlo mahlano Orlando Pirates Mamelodi Sundowns ba tswa jolo ka bola moramane Mosalibusa e feta jolo e khutlela yena Mosalibusa ai ka jwalo go tswa morao Mamelodi Sundowns di santsane di hana pele kwana di hana hobane le bota le morao mola o morao wa sehlopha sa Polokwane City ba sa eme ba hana batile ha bona Marcelo Alende empa na lo jona ke ane tla ba phoso ka mane Polokwane City Cole Alexander o ba para jolo Mosalibusa hampe e tla ba bolotswa ke Mamelodi Sundowns ho le ba mane mekoleng ya Polokwane City Orlando Pirates ke sona se hlopa fela se le sa hapa mohopona ka makgetlo a mabedi a latelanang 2010-2011 arbone bolo ke e tsholwa ka mora ka mane Polokwane City Orlando Pirates ya boela ya hapa mohopona hape ka makgetlo a mabedi a latelanang 2022 arbone bolo ke ane ao Sithibatibane si amoela jolo Sithibatibane si amoela jolo ha bonolo ka mane Orlando Pirates hape 2022-2023 ba ile ba khona hapa MTN8 ka ho latellana ke sona fela sehlopha se entseng seno o fitlhela jwale Tembazwani Mshishi ke yena jwale mokaptene ka ha o ka lebaneng Dennis Onyangwara tsena ke tsa hao morenaka tsena ke tsa hao a bone ke ane Mosalibusa Marcelo Alende ba re mbala e tla jwalo ka Obrimudi Tembazwani Mamelodi Sundowns Arbone ba ile ka jwalo Kulisomuda Tebo Mukweni Obrimudi ba karadi 18 ko bana ntla Sundowns e bana jwalo ka arbane ba sola ka mora ka mane sola ba ka mane e lengena le bohang nkaki Polokwane City arbone Marcelo Alende ay ko ba impala jwalo ba hana ka mora ka mane Thaba Matuludi ibile ke Kambala
Omorao kwana Kambala Manuel Kambala Hoba Lidi Petuo Tepedi Flipping Sa Mamelodi Sundowns Tapala Morena no my Mabakena no my Bile Simon Sena Chasari Papadi Hobona la Fetuti no moro Riner Mutibaka no more Mara Robin Tumisan Obrimidi Bautalogan Apumone Halimonogana Tapelo Morena Obrimudiba Otapumon Harbona no my Mana Otakena Lamang Jonaka Gechagere au fait tout si no more eu René Mutibaka na Mutwezeka na no maema René Mutibaka no more Mashmama Robin Misano impa Kino Kacheno au pepile no more ya chebe le mezumi Neo maema Harbone Horna ebe Kipetu amufuta ofin e watan witlisa papa dinyena Okena ase ansala mafofota Abata rebolo ese huyena abone Horna wetanga bon Harbone kio Rivaldo Cotier Fitisa Galo Tebo Mukena Mamelodi Sundowns Harbone Batagolagana Marcelo Alende Terence Machikota kwa babone takaradi etini pala Galo Kiani ni Ukuta Galo Kwano Akato Unkwe Ibile Etolakanti Etolakanti Galo Ebahuku Khatano le Polokwane City Eklo Tsogolo ke Lucas Ribeiro Costa Oekwe Harbone Banna bay pi hante garadi etini gamane mo batba wore hona le senyana seiten so baka se toelang etoto so hukunyina e kaburo abu prima Lucas masterpiece muri stadium yani tamisa galo bone ente garadi etini stibatba le si paila gadi tibili impala lu galo Harbone yani mashi hota ko ba impala lu galo etola kan tahabe etaba huku hape khatano le Polokwane City Wahana Kamani Lerato Ntamani Marcelo Alende Orebanna Bahabo by Pedi Bajensen Tawani Obato Banetona Ebe Lodu Mamukeke Kiwanga Pamisa Takaradi Impa de Holujolom by Tola Jolo Fiketola Gante Kakono Kamanuna O Kabupima Wabala Harbone Isi Yatakatakela Mamelodi Sundowns Tabelo Morena Orban Naipedi Baketalo Kiosaya Kheti Ribeiro Costa Kiwa Nkagalo Impa Ho Hanfela Ikutagalo Polokwane City Harbone Ikona Yamatelo Harbone Kakwano Kamene Ngoga Bupima Itibagalo Ile Kahukena Kakwano Polokwane City Mbalajola Kiwa Kotela Koli Alexander Welcome fit Kabolo Kakwano Kamene Ngoga Bupima Koli Alexander Why Pami Sabonetele Karadi 18 Palajolonga Sulakamane Mashiho Ikutam Romane Mamelodi Sundowns Hosane Tata Wima Peter Shalulile Bama Parampi Karasinikan Kwese Bahremba Ufikara Juane Kinin Tafela Terobonte Sendi Sabile Hotwa Bekenyan Efitilenga Hadi Papa di quarter finale di Gala Miuta Shokamelore Semapadi Di Papa di Nzena Teko Sabile ni Katena Semapadi Kasen Setabilen Ilum Juan Kidin Katerobon Fela Sendi Sabilo Fikala Motatu Juan Harbone Mamelodi Sundowns Ansabolo Hampe Ebileti Jabon Nono Fela Gistibatane Kamani Sapunga Diko Patana Hadine di Ketela Hokopana Inele Silmon Sena Sesa Sofita 2023-2024 Mo Mamelodi Sundowns ile ya mwela Jolo Polokwane City Kamana ka Loftas Impala lu Jolo dile taba pala ka na noto Harbone Mamelodi Sundowns Iba poso kamane Polokwane City Silva City ababato signalako Harbone ki Mamelodi Sundowns bolente Impala lu Jolo ki ba sulla Polokwane City Ita kamana ka Tapelo Morena ki ole ka feta ka bolo Impala lu Jolo ho han fela ka radi 18 Ito Jolo ka Polokwane City Fiti sakamane ho han fela Hababatu di mela Mamelodi Sundowns Amusali Busa Winga Jolo ka so Impala lu Jolo ki bolo ka banko tiena Harbone Polokwane City icona Au Tella kamane Shawike Anar watatamala impa aketeleza telleti Harbone Kiani bolo etagolo Marcelo Ayende Otagolo kabolo
Harmone Momamedi Muhi Itla Galo can Claudia 18 mani Impala Lugalom how bona Lakare Itla Batola Namani 18 Baraba Sundowns Impala Jorjani Terence Mashiro Noto Mamelodi Sundowns Noto Polokwane City Metsusu Imashima Spidanga Mezumisano Ricardo Yabubedi Yapapadi. Thanks, Mr. Kofa. Here come Mamelodi Sundowns again. Allende, there's the square ball, a very good one to Peter Shalalile, getting it a strike away. He wants a handball. The referee says play on, and play on Sundowns do. Mokoena. Timbers one is dispossessed by Apollos. Rivaldo Kutsia gets it back for them. Here's one of the substitutes, Neo Mayema. Polokwane City have blocked and repelled everything Mamelodi Sundowns have fired at them. Can they do so for a little bit longer, and can they perhaps fire one back? Tembazwane tries an intricate back heel flick of some kind, doesn't pay off. Mayema, the pressure is relentless. Mokoena tries an incredibly difficult through ball. Now is Apollos onside? He might have just timed his run incorrectly. Mamelodi Sundowns are playing a dangerous game with that high line, especially with Apollos lurking just about offside. Here's Ribeiro Costa. Tapela Morena filling in for Kuliso Mudau. We've seen those two play together on the same field before. This time they're performing the exact same function. Allende keeps his feet. Now this duel is one between the highest scoring team and the lowest scoring side in last season's top 8 bracket. And here's some food for thought. Polokwane City scored 21 goals across their 30 league matches last season and finished 8th. But in their second to last top flight showing, City scored 25 goals, but somehow still succumbed to relegation. It's good to have them back. Terence Mashiro. Here's Lebusa. Nearly punished by Chauke just a few moments ago. Kutsia has also been beaten for pace by Chauke in this game. Both sides still have that clean sheet intact. Ribeiro Costa. Divine stuff from him. Here goes to Neo Mayema. That's a very good pickup. Alert defending from Nkwe for Polokwane City. And he helps his team up the field too, which really was much needed. Steve Kompela in picture there. Did coach Morocco Swallows last season when they faced Mamelodi Sundowns in that MTN8 quarter-final. And we also saw Nasruddin Nabi in the ground. His Kaizer Chiefs team will take on Marumo Gallants in Bloemfontein instead of Morocco Swallows, who had their PSL status acquired, of course. Morena. Mayema. Kutsia. Here's Mokoena again, always willing to have a go from range. And always seems to win a corner kick too. So if Mamelodi Sundowns are to leave this arena as victors, it would mark the 6th time in the last decade that the club have qualified for the MTN8 semi-finals. Out of all of the matches and competitions Mamelodi Sundowns have been involved in over the years, an MTN8 quarter-final has proven to be a rather tricky hurdle. The club have lost to the likes of Platinum Stars, Bloemfontein Celtic and Maritzburg United since 2014. But what a game Cole Alexander has produced for Puti Mohafe. And the veteran is replaced by Puleng Marema. Allende's corner is repelled. Mokoena, Ribeiro Costa gets another corner kick for Mamelodi Sundowns. And the Brazilians aside, if Polokwane City are to capture an upset here in Atteridgeville, it will afford the club its first MTN8 semi-final appearance since 2019, since beating Cape Town City.
furthermore, Rise and Shine were the first club to defeat Cape Town City in an MTN8 quarter-final. Another dead ball situation for Mokoena and Mamelodi Sundowns. Another one survived for Polokwane City. Morena has got a variety of options ahead of him. Marcelo Allende made an interesting run, reminder that you can't be offside from a throw-in. And it looks like Niti will make another substitution. Maybe before this free kick is taken, and indeed that will be the case for the Brazilians. Tapelo Maseko comes on to replace Peter Shalulile. Now, Niti did have something rather interesting to say about Tapelo Maseko. He's regarded by us all as a skillful winger, played in that position for Rulani Mokoena, but the new head coach sees Maseko as a more central striker. Believes he has the finishing ability, together with the skills and the pace, to play in that position, to provide some competition for Peter Shalulile. There's a big chance again for Polokwane City. Chauke, save from Dennis Onyongo, but what does he outside of his box? I think he was, and the referee will send him off. Big shake-up here in Attridgeville. Chauke has shown his intent before in this encounter. And now, from a simple ball over the top, that Mamelodi Sundowns defence went to sleep. Onyongo was a little bit sluggish off his goal line and handled the ball just outside of the box, or so the referee has said. And yes, it's the correct decision. Now then, Mamelodi Sundowns, last year's finalist in the MTN8. Four-time champions under a new coach, Mangoba Mniti. This is most certainly a huge issue. A reminder that they do have Jody February on the bench. Do Mamelodi Sundowns? So they'll have to sacrifice one of their outfield players in order to bring on February. I need someone who wants to go there. And I'm not too sure what the delay is here. Dennis Onyongo is still on the field of play. And now Mamelodi Sundowns will have to dig a whole lot deeper. Polokwane City have performed most of the defending in this clash. And now the pendulum has swung in their favor. Can they grasp the chance? And can Jody February step up for Mamelodi Sundowns? So Niti will have to make a tactical change, a reconfiguration in the formation perhaps. We'll have to wait and see. And he was full of praise for Dennis Onyongo before this game started, believing that the goalkeeper is at full strength. Well, it looks like it's not going to be the case. Jody February will not come on. Instead, it's going to be Lebusa that will don the gloves and play between the posts for Mamelodi Sundowns. And we haven't seen this all too often in the game of football. And now Polokwane City will certainly be encouraged to produce a few strikes on goal, and especially because they just have won a free kick. And now an outfield player, Lebusa, will have to try and do his best to save this one. Some instructions brought on from the bench by Tapelo Maseko. How about that, Thabo Kofa?
Mosa Libusa et Tabastibane, Sam Mamelodi Sundowns. Kabo Madimabe, Dennis Onyango, Obon Tito Cartier Huberu, Kamarahoba, Arwa Kena Kamani, Shauke Yaba, Dennis Onyango, Kabo Madimabe, Utiba Bolo, Anagan Claudi 18. Yaba Hagi, Hatlatili Mongadi Eugene Mtuli, Yaba on Sakarti, Huberu, Monsayona. Janarbone, Mosalibusa, Kiss Twatibane, Sam Mamelodi Sundowns. Me kan tanyana fela homikwalo kapake tegere kan tanyana fela udi 18 zena sa Mamelodi Sundowns ne rile lo ngwana udi mo re mohlomong jodi February o tla kena mohlomong mokwetlisi mangoma mngiti antse se bapadi ka hare ebe o kenya jodi February empa lo John Ham ha ba etsa seno seo re neng re sena hanne jwale ke gona he batlale ka hore ba tle ba nke menyetla bana ba Polokwane City ka lebaka la ho ba ba tseba hantle fela hore Mosalibusa ha se sethibathibane se leng hore ka nnete se tla hle se etse dimaka re bone ke bona Thabang Matuludi re bone Puleng Marema le ena ke ane Puleng Marema e re nne re mo tseba ka hore ke Puleng Tlolane o kene e se lile phala e ka ntle jana fela o di 18 me mo letsa phala o le ka ba hlopha ha re bone Puleng Marema Kambala le ena o teng mono ha re bone lile phala Puleng Marema raha ikela osele e tla ba goal kick Mamelodi Sundowns tsatsi lona le selile matubatsana ntle le tikatiko metsotso se jile babedi ha re bone hore na ebe ho tla etsa jwang papadinyana na ebe re tla nako nyeke ditshena a goal kick Mamelodi Sundowns Rivaldo Kotier o tla tlosa ha ene mokwetlisi mangoma mngiti o fana ka ditaelo jwale hobane wa bona taba di se di limpe ditaba bonnete di se di le mafekefeke ibile di malabulabu o shebile he mokwetlisi mangoma ha ile moramane Rivaldo Kotier wa ba super ba bana ipendi ba gentsa lona hantle ke tle ke le bone ke wa e khwephela jwale hanyane a ne tla Mosalibusa ke wa e fitisa Rivaldo Kotier ke wa enka ibe pele kwana o re a re mpele banna empa ka bona komona o hana nikane rola jolo e khalema ka hloho ba ile ka kamane Polokwane City Arbone ele ka hotla jole batlang ka menyetla yohle o ba bona gore e tla ba tswalla namane ya sonona le tlhako empa la jolo ba santane ba hana kamane Arbone Thaba Matuludi o le ka o kena jolo a tla kuthisa kamane ka menengo ka botjhebelang thula kamane Taras Mashego e tswetse ka ntle ilo kena ga kena Thaba Matuludi Arbone Kiane Thaba Matuludi we khala jwalo o sina police a tswela Matuludi ke wa enka Arbone ba ile ka jwalo e ntse le bono e ka ba mkotsi yena bona ntla ka mane empa e feta ka thoko mere sheba hlopatsana se pedi bonnete selemong sa dipapadi sa 2017-2018 ke mo rile ra bona se hlopa sena sa Polokwane City se etsa Mamelodi Sundowns mo ferefere ona wa esale hobane papadi ya pele ya ligi ka mona ka Pretoria ke mo Polokwane City ineng e hlole jwalo Sundowns ka ntla tse pedi ho ntlha le nngwe ntlha tsa Polokwane City di ne di hlabu jwalo ke Rodney Ramakalela athe Sundowns mo hlamonene e ne hlabelo ntlha ke George Lebisi a re bone Polokwane City Matuludi o sina police a re bone ba e khutlisetsa morao ba nka ho elwa jwalo e tla mona ba hare malabala e kiane e tlonkwe wa e fitisa ntse le jwalo ibile feta jwalo ka ena o sina police tlonkwe hape o tla koba empa la jwalo ba mothibile Marema Polokwane City ba hare malabala ba kena jwalo ka ena Polokwane City e tla ka kwano harbone le ka motsotseng lona ka bono Polokwane City tlonkwe le ka motsotseng papadinya lotu la bobedi ona papading tseno tsa ligi selemong sa dipapadi sa 2017-2018 e ke mo Polokwane City ile nya moela Mamelodi Sundowns ka mane ka Polokwane ya ba Polokwane City e repeat Mamelodi Sundowns ka ntlha tse tharo tse pedi dintlha tsa Polokwane City Semisiabi Musona Hamole Rodney Ramakalela itle Rodney Ramakalela ona tlia sa ibone ka letho Mamelodi Sundowns metsotso e senyehileng karolong ena ya bobedi ya papadi ke metsotso e tsheletseng ha se metsotso
ha se metsotso e ke tswang che ke metsotso e senyehileng ha bone bolo entle ka mane ka radi 18 Mamelodi Sundowns ka ba bona kotsi ya na impala jwalo mna bona ntle ya bahlola ka mane ka udima mekollo Tamba Zwani kine ke tso ke re petile mosebetsi impala jwalo mna a rulela a goal kick Manuel Sapunga ke metsotso e seletseng e senyehileng karolonyana ya bobedi ya papadi ke hlalositse hore ho taba thata ho taba boima ke hlalositse hore ho taba thata ho taba boima ntle le tikati Mamelodi Sundowns e ba mohlomong ka hapa papadi e keke hapa ha bonolo Polokwane City le yona e bang e tla hapa papadi e keke hapa ha bonolo le letho fela ba tla mo hapa papadi ba tla hapa ba sebeditse Marcelo Allende Moramane ke a le bolo e khutla jwalo ka Rivaldo Cotier hopola hore jwale Mosale Busang o mekwallo Terence Mashego khutla jwalo ka bolo a nka be pelenyana mane impala le jwalo ho hang fela mna e khutla jwalo ka Polokwane City ha bone Polokwane City ba kena jwale ka mane ka bolengwa ka botjhabela ha bone ke o ba ikoba jwalo impala le jwalo mna amra ka mane ya hana Mamelodi Sundowns tebo mokwena ore le letho fela ha ke ntse ke le teng ha o letho le tlang ho etsahala mona kwa ba ka mane Thaba Matuluni empa la jwalo na sa tswile ka mane Mosale Busana empa la jwalo so tshuya phoso ka mane so tshuya phoso ka mane lona ka mono Polokwane City Thaba Matuluni ke ena motshepuwa ka mane ka molemo ka botjhabela ka lepione le jona ha di koba jwalo o di bea ka mane ka radi 18 hore ba beteng ka mono ba hlaisi Chauke bo puleng Marema Ocean Police ba dule ba le manala utswe se hlopa sena sa Polokwane City sile sa tewa le monsane sa 2012 mme ya ba banyollela ho PSL le monsa 2013-2014 ha bone bolo ba ba tebo mokwena e feta jwalo ha bone ho hanfela o tla hana ka mane moletsa phala wa fela wa hana ka mane mongadi Eugene Mtluluri phoso ba nna Polokwane City phoso Polokwane City phoso le bohang nkaki o tla ba thata o tla ba boima ntle le tikatiko re se re le metsotsong e meraro ho yane e tseletseng e o re ifueng hore ke metsotso ya senyehileng tebo mokwena ke monna ra shot ya di shoto o tla lokela tla itlhokomele empa la jwale ke a nka hanyane fela e neletsa ho habo a mo neletsa na tebo mokwena ke a le bolo e feta pholletsi ebile tswela ka ntle e tla ba goal kick ya Manuel Sapunga ke hlalositse hore bonnete le hoja papadi sofele ke hlalositse di sa tlore bonnete Mamelodi Sundowns ina le bomadi ba be bo boholo mo hopeng ona Matuludi o ntsha bolo ke o ba nka bo hare marbala khutla jwalo bile ba ikhutlisa Nikani ke wa nka andele tsa tibatibane Manuel Sapunga we ra jwalo a be amane bo hare marbala impala jwalo mna ya hana Mamelodi Sundowns ya hana Marcelo Allende ke o ntsha bolo jwalo ya bathelo Thapelo Maseko empa e tla mosia ya fela ya mosia Thapelo Maseko e tsotse ka ntle ke bolo ya Polokwane City rise and shine o tla hopola hore selemo se fetileng sa dipapadi 2023-2024 Polokwane City ile a qetella e le boemo ba borobedi ke ka hona e bapalang jwalo le Mamelodi Sundowns papading ena ya di-quarter final tsa MTN8 ka mora papadi tse 12 tseo ba ileng ba di bapala re sheba dihlopha tsena tse pedi di papading tse 12 tseo dihlopha tsena di bapetseng di tlhodisanong kaofela e re bone karete tsetla e bontshwa sebapadi sa Polokwane City ebile e bontshwa Tebo Mokwena ke ena ya bontshwang karete tsetla ka lebaka la papadi ya e bohlaswa ho Hlahisi Chauke Tebo Mokwena phoso monna ya tsama metsotso se fela metsotswana hore mongadi Eugene Mtluli a tla iletse phala re banna le bapetso le kane se tla gaola ganya monna e tla ba yona nako e keditsweng e bang ganya monna e sa kgone go gaoa nako e ekeditsweng
ho tla bua thaong ya mekoko thaho ya dipenele a re bone masolo a ende ke ane Neo Maema ona re wa feta Neo Maema empa la jwalo ke yo Tlonkwe khutla ka yona empa ya moshona Tlonkwe Arbone e tlotla ikena ya khelo bolo ya khelo jolo ke Thapelo Morena e se le metsotso na fela e setse Thapelo Morena ya khelo jolo Arbone ke ane barbaile ka Neo Maema e khutla morao empa itse ha ke bua jolo mongadi Eugene Mzuli o ile tsa hang o ile tsa bedi o ile tsa raro o re banna le ba Polokwane metsotso le mashimo mana metso mehlano fedile e fela jwalo papadi muhi e le noto ka matlhokoreng a mabedi noto Mamelodi Sundowns noto Polokwane City